Kalau beristri dua. Oh, Yai, mano, Yai? Pergi, Yai. Ai, mano, Yai? Tempat dio tebaring itu, eh. Nah, ado budak je. Tanyo lah budak itu. Iya, Kak. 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 Bang tanyo, Kak. Tempat wong galak foto-foto jaga baring di mano? Hah? Tempat wong galak foto-foto jaga baring dari Bali-Bali. Hah? Tempat wong galak foto-foto tu, Kak. Tempat Bali no, galak foto-foto no. Oh, sano, sano. Sano, ya? Yo. Sano lagi, ya? Iyo, sano. Terus, ya? Iyo, nyanyi sano. Masih, eh? Ai, mano, eh? Uji kakak itu tadi maju-maju lagi. Nah, nyasar gini. Nah, tanyo. Nah, ado kakak lagi. Nanyo lagi be lah. Ini dari tadi nyasar gini. Main-main terus. Kak, misi, Kak. Kakak tadi. Kak. Ayolah. Bukan. Bang tanyo, Kak, tempat foto-foto nampak Bali-Bali mano, Kak? Bali? Iyo, tempat foto-foto no cak Bali-Bali tu. Oh, becak Bali, bukan Bali. Iyo, becak Bali. Sano. Sano? Iyo. Sano ni, Kak? Iyo, sano. Kau nak sano apo nanyo aku? Sano lah. Oke, makasih, Kak. Yo. Ayolah. Kakak ini sano tadi. Ayo dah. Ayolah, ayolah, penting aku pacak foto. Oke. Jalan dulu. Ai, mano ini? Dari tadi keliling ini. Nanyo siapo lagi? Kagek temu kakak itu lagi, kacau ni. Ai, kalu kakak itu lagi dio. Tadi pake jaket merah, pake topi, tebalik. Depan dio lagi, balik di batu lah musuhnyo. Nak ngolak aku ini. Tanyo bae lah. Kalu kakak tadi ngajak ngomongnyo aku. Panjak nian ya. Nah, cak kakak yang tadi. Jaket merah, betopi. Nah, ngolak aku nian ini. Setan. Lari aku. Aku dibuatnyo keno muter oleh dio. Eh, kau batu nian kau. Tunggulah. Tanyo lagi be. Bilo dio emang ngolak aku, abit nian dio. Kak, Kak. Eh, aku nian, eh. Kau, kau ngakulah kau. Kau ngolak aku, eh. Bukan. Bisu daunyo. Oh, ya Allah, hampir be tempuan aku. Oh, nasib, nasib.